La rosée. Il y a tout juste quelques brises, je vous fis part de ma naissance à moi-même, de ce jour de joie où je vis pointer de l'extrémité de la pointe extrême de mon être, de magnifiques pétales ivoires, parsemés des rayons d'or dont je m'étais nourri. Me revoilà donc ici pour vous poursuivre mon récit. Jusqu'alors, ce soleil, en qui j'avais mis ma confiance, n'a point failli. Il brille et essaime en moi sa vie. Mais depuis que je sais ce que je suis, j'entends autrement les étranges fables de mon ami la pluie. Quelque chose en moi voudrait bien croire. N'est-elle pas celle qui m'a mené au soleil, pour qu'avec elle, il me mène à me voir? Que dit-elle? Elle raconte et se raconte encore. Elle dit qu'elle ne meurt jamais, qu'elle traverse vie et terre pour ne plus faire qu'une avec les souffles de l'air, qu'elle virevolte ainsi, unie à eux, jusqu'au sommet des cieux, pour là-bas redevenir elle-même et revenir jusqu'à moi, liquéfier, me raconter ses voyages, ses émois. Un soir, dit-elle, rosée, je me déposai sur un rameau, et sur lui je devins presque aussitôt diamant. C'est que cette lumière dévalant le firmament, pour entourer ces pauvres veilleurs de moutons, me transperçait tant que je devenais miroir de mon illumination. Le soleil, à l'aube de la nuit, lui dis-je étonné. Indignée de mon impertinence, elle me fit remarquer que depuis belle lurette avec le soleil elle danse, et qu'un vieux couple de danseurs se reconnaîtrait jusque dans les plus épaisses noirceurs. Mais alors qu'était-ce? Dis-je sans prétention. Des êtres mystérieux, plus éclatants que le soleil, et venant d'on ne sait où, anges des cieux, disant que ce soir-là allait naître Dieu chez les hommes. Et qu'as-tu fait, lui ai-je demandé sans attente. Alors elle m'a rappelé, j'aurais bien dû savoir, qu'étant pluie ou rosée, une fois déposée, elle ne pouvait quitter sans avoir fécondé, et que de toute façon, aucune brise ne parcourait les vallons pour l'emmener s'informer, comme si toute nature se tenait aux aguets, immobilisée. La pluie m'a bien dit sa déception, mais la vie lui a tôt fait reprendre ses fonctions. Elle était repartie un temps, voltigeant entre terre et mer, en passant par les cimes des cieux, gardant vivant en elle ce souvenir vibrant d'étincelles. Et puis un après-midi, revenant vers la terre complètement déchaînée, elle a heurté violemment le sol, où se mélangeant à l'infini rougeoyant, elle s'est étrangement vue dès l'instant pacifiée, exaltée, revigorée, renouvelée, reposée, aimée. C'est qu'elle se perdait dans le sang qui s'écoulait d'un crucifié. Mais qui était-ce? En elle, une vie avait germé. Elle savait qu'elle était désormais porteuse d'éternité. Mais comment? Et, dit-elle, je me suis souvenue de mon vivant souvenir, qui à ce moment s'était mis à vibrer d'un feu infini, qui ne s'est jamais, depuis lors, jamais tari. J'ai su. Alors, j'ai entendu ce soldat murmurer. Vraiment, cet homme était le Fils de Dieu. Désormais, elle disait qu'elle savait. Elle savait que la mort d'un Dieu avait été l'accouchement du monde vers sa seule vie, et que quand en sera prononcé le dernier cri, c'est l'éternité que nous pourrons tous embrasser. Depuis qu'elle a su, elle ne fait que dire à tout ce qu'elle touche, mais il y a pour elle des lieux et des moments dont elle profite pour proclamer plus fort et plus haut avec ses pauvres moyens d'eau. Ces hommes ont su trouver moyen de remémorer. Alors elle les aide à s'émerveiller. Ces jours où le froid envahit leur cour, elle, du haut du ciel, se souvenant de la pureté du diamant, se fait diamant de dentelle et prie pour que sa blancheur leur rappelle la pureté de leur Sauveur, qui ce soir-là, pour leur salut, était né
pauvre et nu. Alors laissez-vous charmer, vous qui entendez son cri, un son de cristaux blancs glissant dans la nuit, nuit où votre Dieu immaculé tendrement avait reposé sur le cœur de Marie. Et moi qui suis la rosée, la plante arrosée par la pluie, j'en ai reçu la nouvelle, et avec vous et elle, j'en partage maintenant la vérité. Et puis les oiseaux qui l'ont appris aussi m'ont chargé pour vous des plus beaux vœux de Noël. Enfants de Dieu, joyeux Noël!